Тивӗҫлӗ кантурӗсем пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫчӑр, кичемленсе ан ларччӑр тесе Шупашкарти ветерансен канашӗ садра, пахчара конкурс ирттерет. Унта хутшӑнакансем кил картишне тирпей-илемре тытассипе, ҫимӗҫ туса илессипе тупӑшаҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсем кашнин хуҫалӑха ҫитсе паллашаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Степановсем патӗнче хӑнара пулчӗҫ. Пахча ҫимӗҫе пӗрмай тимлӗх уйӑрсан кӑна тухӑҫ аван пулать. Теплицӑра вӗсем иртерех пиҫсе ҫитеҫҫӗ те кӗрхи сивӗ кунсемчченех ҫимӗҫпе савӑнтараҫҫӗ. Степановсен кӑҫал помидор шултра пулнӑ, хӑяр та савӑнтарать. Вӗсенчен кунсерен апат хатӗрлет Лидия Авдеевна. Пылак пӑрӑҫа вара хӗлле валли тирпейлеме палӑртать. Сӑмах май, пурне те вӑрлӑхран кача туса ҫитӗнтернӗ вӑл. Калчасем яланах лайӑх пулаҫҫӗ. Хам валли кӑна мар, нумай ҫынсене те туса паратӑп. Вот ҫавӑн пек ир пуҫласа мӗн кӗркуннеччен ӗҫлетпӗр, савӑнса ӗҫлетӗп. Пахча ҫимӗҫ ҫӗрпе ӗҫлекен ӗҫ вӑл темле вӑй парать. Ялта ӗҫлесе ӳснипе, наверное, ӗнтӗ вӑл. Вӑй вот ирех тӑран, хушан тӑваттӑрах тӑран. Тӑран та ҫавӑн пек вуннӑра тӗттӗмленет еще, эп хушан кӗмен еще. Хамӑра чуна савӑнма эпир, конечно, илес тесен магазинта та йӑлтах илме пулать, лавккара йӑлтах сутаҫҫӗ. Куккурус кунта кашни ҫул лартса ӳстереҫҫӗ. Кӗҫех вӑл пиҫсе ҫитет. Степановсем патӗнче ӑҫта пӑхан, унта тирпей-илем. Кӗл чечек ялан ешерсе тӑтӑр тесен ӑна пӑхма пӗлмелле. Кӗрхи сивӗсем ҫитиччен унӑн тӑррине касса илмелле, пӗр метр ҫӳллӗш хӑвармалла. Хӗлле валли вара чӗркесе хӑваратпӑр. Чӗркесе ан шӑнтӑр тесе. Вара ҫуркунне ҫӗнӗ ҫӗнӗ мӗнсем хунавсем тухаҫҫӗ те вӗсем вара ҫӑвӗпе вӑл темиҫе раз вӑн ҫавӑн пек чечеке ярса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал тем тӑваттӑмӗш хут чечек кӑларать. Утмалли ҫулсем хӗрринче бархатцы астра ешерет. Степановсен хуҫалӑхӗнче ҫурт картишне илем кӳрекен чечексемсӗр пуҫне иҫӗм ҫырлисем ӳсеҫҫӗ. Ку, сӑмахран, ир пулакан Изабелла, Ку Алешкина, тепри вара кӑшт каярах пулакан сорт. Вӑл кӗркунне пиҫсе ҫитет. Шупашкарти ветерансен пӗрлешӗвӗн ертӳҫисем конкурса хутшӑнакансем патне килӗрен киле ҫӳреҫҫӗ, тухӑҫпа паллашаҫҫӗ. Кун пирки вӗсем интернетри ятарлӑ ушкӑнра ҫырса пыраҫҫӗ, сӑнӳкерчӗксем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑн валли Степановсем пахчара туса илнӗ ҫимӗҫе сӗтел ҫине лартса тухрӗҫ. 2016 ҫулта ӗҫ-пуҫ конкурс евӗр иртнӗ. Ун чухне Лидийӑпа Юрий ҫӗнтерсе тӳлевсӗр экскурсие кайма тивӗҫ пулнӑ. Эпир васкаса выставкӑн юлашки сехет ҫур юлнӑччӗ. Мӗн пуррине веҫ пуҫтартӑмӑр та упӑшкапа кайса веҫ стелсене тултарса лартрӑмӑр унта. Вара эпир лауреат пултӑмӑр. Ӑна та, мана та Изыгарь Свияжска. Питӗ лайӑх эпир пӗрремӗш раз унта кайса куртӑмӑр. Хитре лайӑх хула. Хамӑртан инҫе те мар. Ман упӑшка та юр та кайса. Спасибо, конечно, сире уншӑн. Эсир пире манса та хӑварма пултарнӑ. Эпир выставкӑра хутшӑннӑ пулсассӑн та питӗ килӗшрӗ. Кивӗ хула, тӗлӗнмелле чиркӳсем, ӗлӗкхи, ӗлӗкхи узорсемпе веҫех. Лидия Авдеевна 35 ҫул ытла Чӑваш кабель пӗрлешӳре вӑй хунӑ. Вӑл Чӑваш Республикин промышленноҫӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята тивӗҫнӗ. Ӑна пур ӗҫре те мӑшӑрӗ Юрий Николаевич пулӑшса пырать. Йывӑр япалана пӗр вырӑнтан теприне куҫармалла-и, ку е вӑл пӗлтерӗшлӗ ыйтӑва татса памалла, кил хуҫисӗр май ҫук. Сӑмах май, вӗсем 43 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Сад-пахча тытса тӑракан ветерансене кӑмӑлне вӗсене ҫӗклесе ярасси, хавхалантарасси вӗсене тата та лайӑхрах ӗҫлеме, пӗр-пӗринпе хутшӑнма майсем туса парасси. Ҫапла майпа вӗсен пурнӑҫне илемлӗрех, хаваслӑрах туса пырасси. Сад-пахча дизайнӗ, ландшафт дизайнӗ, мӗншӗн тесен пурин те ҫакӑн пек пахчасем шӑп тӑлӑп лаптӑкӗсем тӳремлӗхре мар вӗсем, ҫырма-ҫатраллӑ вырӑнта. Ҫавӑнпа та ҫав ландшафт дизайнӗ питӗ кирлӗ. Ҫакӑнпа чӑнах та ветерансем усӑ кураҫҫӗ. Степановсем хӗле хатӗрленсе хӑйсем ӳстернӗ ҫимӗҫе тӑварланӑ, йӳҫӗтнӗ, варени тунӑ. Садра пахчара конкурса авӑн уйӑхӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Кӑҫал унта 30 ытла ҫын хутшӑнать. Уйрӑмах палӑрнисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Никита Углев.